Reto de traducción express en inglés, en 5 segundos o menos. ¿Cómo preguntarías? ¿Se puede arreglar? ¿Se puede solucionar? ¿Se puede arreglar? Can it be fixed? Can it be fixed? Can it be fixed? Te recuerdo que darle like me apoya muchísimo a que podamos seguir creando este tipo de contenido. Nos vemos en un siguiente reto de traducción.